Nyob zoo ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws, hnub no Ntxhi Yaj uas yog tias Ntxhi Yaj tus thawj neeg los yog tias tus coj ntawd kuj tau los tawm suab hais txog rau ntawm qhov cov teeb meem los yog tias qhov tseeb ntawm Ntxhi Yaj uas yog hais tias cov teeb meem txog rau ntawm Muas Hawj thiab uas Nkauj Zuag uas yog Muas Hawj tus poj niam uas yog tias tau muaj cov teeb meem ua ntu zus es muab cov teeb meem no coj los post los yog muab coj los share tawm rau hauv Facebook los yog hauv YouTube. Yog li ntawd hnub no Ntxhi Yaj tus thawj neeg uas yog tias yuav muab coj los piav txog qhov tseeb thiab tsis tag li ntawd, raws li Ntxhi Yaj tus thawj neeg hais, tej zaum qhov teeb meem no tej zaum kuj yuav tsis tag yooj yim. Ntxhi Yaj tus thawj neeg lawv, lawv tseem yuav taug lub paus rau lub ntsis. Yog li ntawd sawv daws mam li sib cog taug soj qab taug hlwb siab seb uas Ntxhi Yaj tus thawj neeg lawv ho yuav muaj dab tsi los yog hais tias lawv yuav hais dab tsi txuas ntxiv thiab. Yog li ntawd peb ib tsoom phooj ywg niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws, ua ntej peb yuav hais dab tsi los yog peb yuav cem ib tug neeg twg peb yuav tau ua tib zoo saib, ua tib zoo xyuas, yuav tsum tau mloog ob tog lus kom zoo zoo, peb mam li sau comment los yog hais tias mam li sau ntawv cem ib tug neeg twg. Yog li ntawd, peb sawv daws los sib cog los mus mloog Ntxhi Yaj cov tus thawj neeg cov lus uas yog nws muab coj los nthuav tawm tso rau saum huab saum cua no rau sawv daws tau mloog. Nyob zoo no ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws na. Thoob plaws rau qab tus khw, tsis hais lub teb chaws twg, Amelikas, teb chaws Australia los yog tias teb chaws Nplog los tsuas peb Hmoob tib yam na. Qhov no tsuas yog muab tham kom nej sawv daws hnov thiab peb Hmoob sawv daws tuaj qw hi huaj nyob rau hauv YouTube peb hnub no yog hais txog ntawm cov teeb meem ntawm uas Ntxhi Yaj yom. Ntxhi Yaj yog kuv tus muam na. Ces kuv hais rau nej tias tus ntxhais Hmoob Lauj ntawd na, xyov nws yog leej twg yug thiab leej twg tus ntxhais. Nws ho yog Muas Hawj tus poj niam thiab, xyov Muas los ho thaum xub ho zoo zoo npaum li cas Muas Hawj ho yuav los ua poj niam thiab ho tau coj los mus tshawv muaj cov lus no rau ntiaj teb hnov. Tiam sis hnub no na, kuv faj lo lus no ncaj nraim rau tsev neeg ntawd los yog tias Zuag Lauj ntawd na. Kuv hais rau nej na, ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa, yuav muab tham nej sawv daws nrog hnov phob nruab nrog rau, yuav mus txog rau Zuag thiab, rau tus Paj Zuag channel no yom. Nram a thib nram ntej nws tus YouTube no nyuam qhuav yog 200 leej xwb na. Tiam sis nws tsis muab ntxhi cov clip no tso ces paj puaj li no ces nws tus YouTube yuav tsis nce na. Ces nws phais lam nws muab nce tso no rau YouTube ces nws nce ib hnub ib hmo no xwb xav mas nce txog ntawm 1000 2000 leej neeg lawm na. Ces qhov no cuag li hais tias Paj Zuag ntawd nws muab ntxhi coj los ua, nkawd niam txiv muab coj los ua YouTube kom nce xwb na. Dhau qhov ntawd lawm los peb tsis nrog paub tom ntej tom qab peb tus ntxhais tau poob 4 lab nyiaj rau Paj Zuag lawm. Qhov no cov lus nyob rau hauv daim ntawv peb saib nyob hauv daim npuv pas thwj hauv, tsis yog ib qho npuv pas thwj, tsis tib qho hais tias Zuag tus txiv ntxawm li Zuag hais nyob hauv, yog tus nais npab kiag ntawm Zuag, ho yog Zuag tus txiv ntxawm kiag ntawm xub ntiag thiab li Zuag hais. Ces sau cov ntawv nyob hauv ces yog nws tus txiv ntxawm rov qab npas khav npij npws peb tus neeg, peb tus ntxhais no na. 4 lab coj los kho li ub no, nws hais tias peb tus ntxhais yog tus mus thab nws tus txiv li ub li no los yog li tus vauv na, los yog Muas Hawj ntawd na. Tiam sis qhov tseem ceeb Muas Hawj ntawd qhia rau ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws pem toj nram hav kom paub tseeb tias Muas Hawj yog lub npe hu ua Lauj Pov Hawj no hais kwv txhiaj nyob rau hauv no nrog Ntxhi hais kwv txhiaj nyob tawm YouTube tib si na. Nkawd yeej kheev hais kwv txhiaj sib tau tob sib teb sib lwv kwv txhiaj txhua hnub txhua hmo nyob hauv YouTube, nyob hauv Facebook na. Ces phais lam ntawd ces thiaj muaj phob dim lub sij hawm cob cob ntawd kuj muaj ib co kwv tij neej tsa, ib tug sponsor tau ntiav Ntxhi pais hais kwv txhiaj nyob rau pem. Ces uas thiaj li Muas Hawj thiaj paub tias, Zuag no tus txiv thiaj paub tias, o, Ntxhi no yuav pais hais kwv txhiaj thiab, thiaj tuaj mus saib Ntxhi rau tim npaj phab ces thiaj sawv muaj cov teeb meem xws li qhov uas daim clip nej pom uas nram ntej nram qab uas tus niam nej muab coj los tso niaj hnub no na. Tiam sis lub sij hawm ntawd nkawd yeej tau lees tias nkawd tau sib phua phan leej kev xub xam leej sib tham tiag. Yog li no yam tsis paub kev paub cai tiag, ho Ntxhi los Ntxhi yeej yog ib tug nkauj xwb nkauj tso tshav nraug tso nra nyob li tias tsis muaj tswv tsis muaj poj niam, tsis tau muaj txiv li nws tus txiv muaj nws no xav. Ces yeej nws txhais tau tias Ntxhi yeej muaj xib tham lawm, muaj cai nyob lam teb lam chaw tuaj mus yos tuaj mus tham tuaj mus ua tso plees tso yi dhau kev lawm hais ncaj lawm na. Ces qhov no kuv tus muam ntawd yuav tsis txhaum. Kuv kuj yog ib tug coj nyob rau ntawm peb Txooj Xeem Yaj thiab. Hais ncaj peb tsev neeg no yeej tsis tsev yuav khib nyiab npaum li cas, txom nyem npaum cas, pluag tsib yim npaum cas, txom nyem npaum cas los yog tias peb ho yuav ruam npaum li cas thiab. Es ntse li tus Paj Zuag no xwb es ho tias Paj Zuag ntse lawm sawv daws yuav mus kov tsis tau Paj Zuag thiab no, qhov no tsis yog. Peb tsis tau hnov tej lub nqaim no li os. Peb nyuam qhuav hnov no xwb ces peb mam muab tus ntxhais hluas nug ces yog nws tus txiv ntxawm muab npij npws nplua 4 lab dua npas khab, dua tsis pub phaj leej twg li. Tsis ntawd ces kaw qhov rooj tsis pub Ntxhi los teb chaws no, tsis pub los tsev li xwb no ces qhov no yog ib qho tsis pub Ntxhi txav taw no ces Ntxhi kuj ntshai, Ntxhi kuj tau los them 4 lab li hais, kho rau xab phob Ntxhi tus kheej, 4 lab los kho rau Paj Zuag ntawd muab tais kiag, tus txiv ntxawm thiab Paj Zuag nkawd muab tais kiag lawm. Ces peb tus ntxhais Ntxhi Yaj no tau them kiag lawm. Phais lam zoo li no niaj hnub no yog txhob muaj qhov nws tso qhov khi no ces peb twb tsis paub na. Phais lam nws tso kiag qhov khi, Paj Zuag muab qhov khi no tso kiag kom nws tus YouTube nce no ces nws los tso plhuav tawm plaws lauj no ces ua rau twb tej rau xam khum online no, rau voos kuab rau sawv daws qab ntuj khwb no tau pom thab looj na yom. Li nej saib pom niaj hnub no, peb mam paub hais tias ua cas peb tus ntxhais ho muaj qhov mus teb tob kab tham phib li no li no li no los yog tias muaj npa nham dab tsi ne ho kiab phaj rau nws. Peb mam los kiab kam, peb mam los xyuas qhov tseeb hais tias yog li cas rau li cas na. Ces phais lam zoo li no hais rau ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws thiab ncaj nraim rau tus Paj Zuag Lauj ntawd thiab tus Muas Hawj ua tsev neeg Hmoob Hawj thiab. Yuav zoo tswv yim, zoo niam zoo txiv, zoo txawj ntse, txawj tub txawj tub ntse, koj tsis npaj na. Peb tsis yog yuav tsis tham na, kev cai lij choj nyias ncaim tam nplooj nqeeb, hla tsis dhau, peb tsuas yuav ib xaij lab npiaj kod mais, hais txog lub kod mais paj muag kod mais a nyas niaj hnub no thiab hais txog lub nyas no uas kod mais a xaj nyas kam niaj hnub no uas hais txog computer los internet lub khauj xam khum online no lub muab cooj paj puaj li ub li no, kuv rhuav koj koj rhuav kuv rau teb rau chaw li no na. Peb tsuas hais raws txoj kev txoj cai xwb, peb yuav tsis nrog koj tham ntau ntau na. Ces hais rau nej zoo muaj zoo tswv yim zoo neeg kav tsij npaj loj, caij nyoog peb mam suav, hnub twg peb hu nom tswv hu tuaj kav tsij tuaj na. Hais ncaj li ntawd xwb na. Ho tham nab ntawm peb tus ntxhais Ntxhi Yaj uas yog ib tug nav xab dees nav kwv txhiaj no xav, hais kwv txhiaj ntuj tog qaum pes ncig qab teb rau hauv teb, nyob ntawm muaj sponsor muaj thwm, yeej pais thua thi thua dees, thiab yeej tsis tau muaj txiv, yeej ib tug poj nrauj, nws yeej muaj xib nyob lam teb lam chaw, nruab tos luag tej tub tej ki, nruab tos tej txiv neej tuaj mus tham tuaj mus huab mus ntxias. Tiam sis txawj huab txawj ntxias txawj tham txawj ua pheej ua yi tsis muaj teeb meem, tiam sis tus ho txawj ceev, txawj khoo tej txiv los txawj khoo tsis muaj teeb meem li Paj Zuag no na. Hais li Paj Zuag hais no ces zoo li Paj Zuag tsis muaj zoo niam zoo txiv, cov Hmoob Lauj no ntshe tsis muaj cov zoo niam zoo txiv lawm, thiaj tso Paj Zuag los cem mij paj maj du thuj txog peb tsev neeg peb tsev yaj no. Hais ncaj los peb tsev yaj no kuv yog ib tug coj noj coj ua nyob rau ntawm peb tsev yaj. Kuv tsis tau yub yab txog tej teeb meem no na, hais tias kom tsis tau xav ces kom muaj txog ib tug npaum khib twg los mus hais tej lus no tshwm sim mij paj maj kiaj xab xis, xiam xiav kiaj xab xis rau peb tsev neeg. Mas yog no thov nqua hu peb ib tsoom Hmoob sawv daws nrog xyuas cuab pob ntseg xyuas qhov tseeb, tsis txhob lam tuaj los cem, tsis txhob lam tuaj los comment qhov tseem ceeb tiag tiag xaj lub tau hais tias yeej yog tim tus niam no thiab Muas Hawj thiab nws nkawd ob niam txiv yog ob tug xu muag khib txhob txwm ua los yog tus txiv ntxawm ua nais npab ntawd los yog yeej yog tus cia tas nas xaab qhov npa nham uas npib npws peb tus neeg muab khi kaw qhov rooj cia dua tsis pub tawm los tsev, tsis pub hu leej twg dua lub sij hawm ntawd peb yeej tsis nrog paub. Txawm yog theem thij tias peb tus ntxhais tau ntshai tau heev ho tau tias tsis qhia tej niam tej txiv los khuam lawv yuav tsum qhia rau peb thiaj yog. Tso los yog muab peb tus neeg nplua txog plaub tsib rau lab no tso, tsam no tso twb cog lus tseg nyob hauv daim ntawv tab sis lawv muaj zoo caij nej xav pom daim ntawv hu tuaj rau kuv mam muab nej saib los yeej tau. Rooj plaub no yeej ua kom xu kaus xu pais, yeej hais ncaj tias tsis tau yuav npog cia na. Ces muab tham me me no qhia rau ib tsoom Hmoob sawv daws. Hais ncaj tias peb yeej muaj kev me siab, phais lam peb pom tej no peb yeej paub tias teeb meem tag nram ntej rov qab lawm, txawm tsis txawj ua los lawv ho tsis txawj ua, lawv ho tias o cuag li npas khab peb tus ntxhais nplua txog tsib rau lab no cia los peb yeej tsis hais dab tsi. Tiam sis thov kom txawj ua txawj ceev txawj txhob muab coj rhuav rau xam khom no ces peb tsis hais. Tiam sis qhov no yog qhov coj los ua xiam xiav kiaj xab xis rau lwm tus, pov ib daj kws qhua khiaj rau lwm tus, dua hais tias xaib qha xaib haib rau lwm tus, muab rhuav teb rhuav chaw rhuav plhu tha na cas rau no li no, qhov no yog ib qho tsis zoo na. Ces peb hais xam laj ntawm kuv no ces hais ob peb los no qhia tsis yog tias yuav pom tias muaj yeej muaj swb li cas, tiam sis kom Sawv daws yeej meem tiv tam txuas ntxiv mus, yeej yuav pom qhov tseeb xwb na. Ho Zuag los txhob xav tias Paj Zuag ntawd tus channel nce ceev ceev nag hmo rau hnub no xwb ntau 2000 leej tawm leej na. Xav hais tias ntshe koj tus YouTube yuav tau nyiaj ntag na, tiam sis koj txhob xav tias koj zoo zoo tswv yim koj txawj txawj ntse li koj hais, tsis muaj ib tug poj niam nyob ntiaj teb yuav ua tau li koj, es ntshe koj ntse heev. Kom koj nkag siab tias peb yug tau ib tug ntxhais lawm, ib yam koj niam koj txiv yug lawm yeej mob siab ib yam. Theej thij tias kuv yog koj niam koj txiv koj cov neej tsa mas kuv tsis xav cia koj ua no na. Tiam sis ua tau li no lawm yog ib qho nej siv tau tiam sis peb yuav tsis nyog lawm peb yuav tau tham na. Hais rau nej na, ib tsoom Hmoob sawv daws na.